Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban lemai tu hari 1, 29 hari bulan 1, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Yang di Pertuan Negeri Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, Tuai Pemegai Menua Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar lemai tu tadi bersumpah mangku pengawak jadi Tuai Pemegai Menua Sarawak ke-8 ba Dewan Lapau, Dewan Kaunsil Negeri Sarawak di Kuching. Ia bersumpah ba Mua Hakim Besai Sabah Ngau Sarawak Tan Sri Datuk Abdul Rahman Sebli serta dikemata ke Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, Sapit Menteri Besai Datuk Sri Fadillah Yusof, Bala Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Gau Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian serta Bala Menteri Kabinet Menua. Dulu agi harinya penatai ia bak dataran pemberisan Kompleks Dewan Kaunsil Negeri Tun Dr. Wan Junaidi berjadi ke Istiadat Kawalan Keselamatan Utama. Tun Dr. Wan Junaidi ke berumur 77 tahun dipadunya di Tuai Pemegai Menua Sarawak nitia ke Perkara 1 Perlembagaan Menua Sarawak dalam tempoh 4 tahun belabuh hari 26 hari bulan 1 tahun 2024 nyentuk ke 26 hari bulan 1 tahun 2028. Ia dipadunya di Tuai Pemegai Menua Sarawak alai nganti Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ti udah mangku pengawaknya ke nyau hari 1 hari bulan 3 tahun 2014. Tun Dr. Wan Junaidi nerima surat cara hari yang di Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah ba Istana Negara ke diatur kena hari 5 tu tadi. Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim ngarap ke bantu sumbangan tunai ramah STR ke ditambah ungkup tahun tu oleh ngelempung ke tating belanja rakyat. Ia ke megak Menteri Perkara Wang bak siti posting bak Facebook ia madah ke bayar STR ungkup kategori ruang bilik tahun tu ditambah lebih 66%, ianya RM500 nanti dibanding ke RM300 bak tahun siti nyin kemari. Fasa 1 STR 2024 diungkupkan ngagai 8.2 juta ikut penerima dibayar belabuh hari saritu. Ia madah ke ia sedar kerga barang ti macam niki nyadi ke penanggul ngagai rakyat, nya alai yang ngarap ke penerima STR fasa 1 tu oleh ngena bantunya engkau mana. Upis Menteri Perkara Wang bak penerang ia seberau tu madah ke kategori ruang bilik ti ngembuan penatai pemisi RM2,500 ngau ke baruh dekat nerima RM500 ke dibayar bak STR fasa 1, lalu ruang bilik ti ngembuan penatai pemisi RM2,501 nyentuk ke RM5,000 layak nerima RM100 nyentuk ke RM300. Penerima ungkup kategori orang ti udah tuai umur kena dai bini tau ke laki dekat nerima bantu RM150, lalu kategori bujang dekat nerima bantu RM100. Strategi Pemansang Pengudah COVID-19 PCDS 2030 ti ditumbuh ke Perintah Menua Sarawak mujur matak pemekuh industri ekonomi gadung bak tikas global. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah kelimpah hari Perintah Besai PCDS 2030 megak mujur matak serakup Eropah EU meranak ke pukuk bak menua tu. Ia berjakut munyinya bak pengerami nutup forum kepimpinan company ke berkaul dengan perintah GLC Sarawak bak lengkawi kemari. Premier madah ke Sarawak dipelabat dekat nerima penemuai ari duta menua-menua EU serta orang ti dekat meranak ke pukuk ke tertarik hati ngau PCDS 2030 tebal lagi menua tu endang bebenar dekat ngemansang ke ekonomi gadung. Nyak lai yang ngarap ke tiap GLC ulih bersaup ngau perintah Sarawak ngemansang ke sektor kuasa ke ulih dikena baru. Berebak ngaunya Datuk Petinggi Abang Johari madah ke perintah Sarawak dekat ke pemansang ti benong di pejalai jam ke dia tu merik penguntung ngau pengelantang ngagai rakyat kelimpah hari nyapai 7 pemansang mampan SDG. Kok ia madah penguliah siti-siti pemansang ukas minat diukur ari hasil pemansut kasar dalam menua KDNK tang mega ari penatai pemisi bak sektor ekonomi ke ulih merik pengelantang ngagai semua rakyat. Upis Menteri Pemansang Orang Induk, Ruang Bilik Ngau Raban Bansa bergempung ngau sebuah company pengeluar produk sanitary pads tau ke produk induk datai kain ngatur program kasih remaja sihat dan selamat dikena mantuk rakyat Malaysia nguliah ke penerang ke betul lebuh tik datai kain. Menteri Datuk Seri Nancy Shukri madah ke penerang ke betul berkawal ngau cara nyaga pemersi diri lebuh datai kain agi kurang benar kelebih agi orang induk ke diau buat menua pesisir. Laban sidak betapik ngau pemar endur nguliah ke akses sanitasi serta produk dikena nyaga pemersi diri lebuh ke datai kain. Rasanya masih, terutama sekali mereka yang berada di luar bandar, mereka sebab apabila mereka tidak mempunyai kemudahan yang betul-betul membantu mereka untuk melindungi daripada apa nama diketahui oleh orang, stigma ini masih berlaku. Ripot bekaul ngau pansik ngurus ke nembiak ke datai kain ba sekula sekondari ti dipejalai ke ba taun siti nyin kemari ngayan ke 9.9% nembiak indu ngembuan penanggul enda ulih ngulih ke produk kena nyaga pemeresi diri lebuh ti datai kain. Menua Sarawak ngerikut ke peratus ke pemadu tinggi iya nya 15.2% berindik ari kurang akses endur ngulih ke produk nya. Datuk Seri Nancy madahka program tu mega deka numpu ngagai pengawa ngajar nembiak indu chara ngurus ke diri lebuh ke datai kain sereta ngemeratka pengerai reproduktif ti komprehensif kelimpah ari muka runding nembiak lelaki ngambika sida nemu pekara tu endang normal ba pengidup orang indu. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita pengudah bejadika program nya ba Kuching. Datuk Seri Nancy madahka 5.3 juta ringgit agih belanja udah disediaka kena bejalaika program nya ti naga 600,000 iku penyereta ari nembiak indu ke beumur 13 nyentuk ke 17 taun ke diatur dalam timpuh 3 taun ba serata menua. Program tu mega dipejalaika enggau saup ari Opis Lembaga Penduduk enggau Pemansang Ruang Bilik Negara sereta Yayasan Kebajikan Negara. Peluang gawa ke besai dalam bidang e-sports nya sekeda kebuah mayuh raban nembiak aktif dalam bidang tu. Nyengkaum nembiak ti diau ba kandang menua pesisir. Sapit Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau enggau Kandang Menua, Datuk Rubiah Wang madahka pemansang teknologi kemaya hari tu udah matak raban nembiak rinduka pengawa main video game. Iya madahka mayuh nembiak udah belabuh rindu ke bidang tu laban sida ulih ngulihka penatai pemisi ke besai ari mayuh bengkah pekit ke dipasuk sekali ke nya pekit dalam menua tauka entarabansa. Nerima enggau manah pemansang dalam bidang tu, Datuk Rubiah mega seruran nyukung pengawa gerempung-gerempung ti ngangkatka bidang e-sport ti ngaul budaya enggau warisan ba pekit e-sport ke diatur nyengkaum pekit nyura ngena chara elektronik. Iya mansutka jaku nya ba pengerami E-Sports Championship ti berambaika leka jaku Culture X Digital Heritage in Digital Era ba Kota Semerahan. Pekit ke diatur sekali tu dipejalai enggau saup empat buah gerempung ba Semerahan ke dipasuk 500 iku penyereta alai belabanka tiga iti bansa e-sports. Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK ba Sitak Lambir dipinta mansutka buah penemu sereta perambu bekaul enggau program pemansang ungkup kandang endur ke dipegai sida. Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Doktor Ripin Lamat madahka JKKK nyadi orang tengah entara perintah enggau rayat patut ngembuan langgur program ti meri penguntung ngagai rayat ke dipegai sida baka program betanam betupi enggau pengawa dagang. Kelimpah ari nya, JKKK mega patut aktif ba pengawa ngemansangka infrastruktur sereta ngemeratka utai ke diguna rayat iya. Iya mansutka jaku nya lebuh bejadika seminar pemerkasaan JKKK enggau kereja jurai begaul enggau pemansang ba sitak Lambir di Miri. Berebak enggau nya, Datuk Doktor Ripin mega minta tanggungpengawa JKKK majak dikenatika ari pengawa ngatur mayuh bengkah seminar enggau latih. Pengawa ti deka munaska penyalah gian dadah ari renggat akar umbi deka majak dikenatika nengah penumbuh skuad anti-dadah renggat pelilih menua ti naga 77,000 iku kaban ungkup taun tu. Chairman Skuad Anti-Dadah Menua Sarawak, Royston Sebelentain madahka endang beguna bendar skuad anti-dadah ditumbuhka ba tiap pelilih menua ba menua tu dikena ngerembaika agi tanggungpengawa iya. Enggau penumbuh skuad anti-dadah tu deka mantu ngelancharka mayuh bengkah program nanggung kerejasama ke rat sekalika enggau perintah, ejensi luar tauka ejensi ke ukai dikuasa perintah kelimpah ari ngerembaika kimpin pemereti ati bekaul enggau penyalah gian dadah. Iya madahka mayuh orang kelebih agi raban nembiak deka meri komitmen kena mantu skuad nya ti deka ngembuan tuai iya kediri empu enda lama agi. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Telian mansutka jaku tu ba aum pengarang berita pengudah ngatur aum skuad anti-dadah renggat menua Sarawak ba Kuching ke alai aum tu bechairmanka iya empu. Berebak enggau nya, Ejensi Nagang Penyalah Gian Dadah, AADK, menua Sarawak madahka diri deka mantu perintah munaska penyalah gian dadah ke nyadi ba menua tu. Direktor iya, Abdul Hamidi Ibrahim madahka penyalah gian dadah tu udah nyadi ba kandang rumah-rumah panjai lalu pekara tu amat ngirauka ati. Raban Pemansang Komuniti Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Pampang Bawang Assan kena ujung minggu tu kemari udah nyuaka bantu bakul barang pemakai ngagai 76 pintu ruang bilik ti kurang penatai pemisi enggau seranta ari sitak Bawang Assan di Sibu. Bantu bakul barang pemakai tu diberi beserimbai enggau ngintu pengerami Taun Baru China. Tuai Pemansang Komuniti SUPP Pampang Bawang Assan, Kevin Lau madah ke pengawa ngagih ke bakul barang pemakai nya dipejalai ba lima bengkah kandang endur iya nya ba Empawah, Jalai Yu Chai Toh, Sungai Bidut, Kafe Selalu Paradom enggau Taman Indah ba Teku. Pengawa tu mega dibantu Tuai Kaum, Tuai Raban Bansa sereta Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, ba menua nya dikena nentuka ruang bilik ke amat patut nerima bantu bakul barang pemakai nya. Entara orang ke bisi nerima bantu tu iya nya siku indu ke beumur 100 taun. Kevin Lau madahka bantu tu diberi enggau tuju ngiri pengaga ati ngagai sida ti nerima bantu nya beserimbai enggau ngintu pengerami Taun Baru China ti deka datai. RTM Sarawak nengah unit marketing pengawa ngelakuka barang enggau kawal selia nyediaka mayuh pakej pengiklanan ti narit ati ungkup taun 2024. Tuai unit marketing pengawa ngelakuka barang enggau kawal selia RTM Sarawak, Hasfazila Hasbi madahka pakej iklan ungkup bulan Ramadan mega udah dibuka ngagai kaban strategik serta sida ti deka sponsor ba mayuh bengkah program ke endang udah bisi ba RTM. Rakan-rakan strategi kita yang berminat ya untuk bersama kami menjadi rakan strategik ataupun berkolaborasi untuk program-program yang sedia ada di RTM. Jadi boleh berhubung dengan pegawai kami di RTM Sarawak lah. Ia maksud ke jaku tu ba pengerami jelajah pemasaran Kamek Singgah Sibu di Sibu. Sama bisi datai nguluk pengerami tu ianya bala kaban strategik enggau tuju negut ke kerjasama sida enggau RTM Sarawak. Berita nya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka. Enggau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.